Good, good morning, matindog po ang gabos sa pagpuon kan sa tuyang pangtulong aldaw na nowenaryo kay St. Jude. The Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle, St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or hope, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Gosos, o San Judas na paladan, ika sa mong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan kaasin katuod, saro sa nagbabalangibog, kan langit nun na pagtubod. Tinukdo mo ang dalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa akin nin Diyos sa langit, pag umaw na di maisip nin mga taong balakid, ang siring nakaumawan sa muyang irinurokyaw. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag umamidaing sukol, ika sa mong inaarang. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Sa Kristo nagaanyaya itong hadi sa Edisa, ang tuyo mapabulong siya, kay itong hilang niyang lipra, hinanyugaan pag-arang mga deboto sa mong anan. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtanan sa mong... Saro kaduman sa kagdua, pinatindog na sadya, ni Kristo na sa tong ama, kan sa iya ang na iglesia, sa limpoy kay ning simbahan, kami ngunyan na paalaw. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki nin Diyos. Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang sa mong... Nagtios kanin padusa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, simo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, simo nganing hinanyugon ang pamibi misimbagon, hinanyugaan pagranga niya mong mga makasalan. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas darha sa langit, ang pamibiming balakid, hagadang kaming magkamit, nin grasyang urog kalinig.
Si mo sa mong inaarang, an pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Upin sa Yesu Kristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyuganganing gayo an pag-arang mi sa imo. Ako an inaalay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, Martes ay ika-29 simana sa ordinaryong panahon. Isabay man yato ang mga intensyon sa misa ngunyan. Mga pasasalamat ni Ana Marie Porlares and family, Josel Asaytono and family, and former na Ibasco, dulot ni Kim Anghila Ibasco. Special intention for MELE board exam for Natalie Jewel Marshall, dulot kan Marshall family, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Special na kahagadan man ni Judy Rimilin Lee, to pass the exam of Jean Antoinette Balunsay, dulot ni Kate Balunsay, for safe travel, vacation of Belen's family, dulot ni Olga Belen and family, for safe travel, dulot ni Nancy B. Abitria, for Philippine Nurse Licensure Exam, dulot ni Harriete Pantino Lumbao, for Ibs Moth and positive outcome of her PR application,
and for good health of Evelyn and Anyano, dulot ni Eve, to pass the board exam of Christine Joy, dulot kan Mulyasgo family, siringman special na kahagadan ni Ronil Olier, and to pass the board exam of Hannah Erica Magallanes, dulot kan Magallanes family, for successful PNLE exam of Alexandra Chloe Baraga and Desli Buban, dulot ni Suler and Buban family, for successful surgery of Anilin, dulot ni Hazel. Siringman sa mga minasunod kang kapahingaluan kan mga kalag, ni Florencio Sr., dulot ni Marge, Lisandra, dulot ni Joseph, Connie and Minya, Proylan, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family, Karina, dulot kan Diskaya family, Jose, dulot ni Nelfali, Rogelio, dulot ni Dr. Rolio Milante, Virginia, dulot ni Jeff Arcelia, Jaime, for third death anniversary, dulot ni Adelia Quintana and family, Arnolfo Sr. and death anniversary, dulot ni Gloria Ortez. Matindog na po ang gabos, asinawito niya ito ang awit sa pagpon. Sinaki singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninongan ni Iso Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maski na nga ni nasa loob kita ka no binaryo, pamawan ni San Judas Tadeo, kipon taman ni celebrate si Pedro Calungsod bilang sa tuyang national saint. Kaya ibata man siya sa selebrasyon na ini. Tanik na magkanigos, pag celebrar ka ng banal na misteryo, ako nasto makasalan, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, sin sa mga tugang, na nagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibuasin, sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos sa Angeles, asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mayarak malagod sa taon Diyos sa makakamhan, sin makapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kamuruwayan sa Diyos sa kaitaasan, sin sa daga katuninungan sa mga tao marahay ang buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika,
Pinapasalamatan mi ka, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, haling langit nun, Diyos amang makakaman. Kagurangnan aking bugtong Hesus Kristo. Kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama. Ika na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan makasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo kan ama, kahiraki kami. Taikasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan oro kahalangkaw Hesus Kristo, kaibakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos na huli sa mga palaran na apostoles, nagtugot na kami magbidbid kan sa imong ngaran, huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, asin man ni San Pedro kalungsod, kaugahing waras sa nansimbahan, dani na magtalubo sa bilang ni mga nagtutubod sa imo, siya na kay bamong nabubuhay asin nagahade kasaruhan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Pagbasa, halos sa kadawang libro nin Kroniko. Kaya ang mga tao naguntok sa pagsamba sa templo nin kagurangnan. Ang Diyos kan sa indang mga ginikanan, dangan nagpuon sa pagsamba sa mga Diyos, asin sa mga ladawan kan Diyosang si Asera. Ang kagabatan kan sa indang kasalan, ang naging dahilan kan pagdatong kan kaanggota ni Diyos sa Huda, saka sa Jerusalem. Nagpadara siya sa inda nin mga propeta, tanganing patanidan sinda na magbalik sa iya. Alagad, habusin daw maghinandyong. Dangan, ang Espiritu ni Diyos nagabot ki Zacarias na si Jehoiada. Nagtindog si Zacarias sa lugar na nahiling kan mga tao, dangan nagsabi, ini ang tataramon ning kagurangnan. Daw tinalikodan nindo ang sakuyang mga tugon, pagtalikod na dai madadara sa indo ning kausugan. Huli tabinayaan nindo ako, babayaan ko man kamo. Alagad, nagkasararo sinda, laban ki Zacarias, asin sa pagbuot kan hade. Ginapo siya duman sa patio kan templo. Nalingawan kan hade ang karahayan na ipinahiling sa iya ni Jehoiada na ama ni Zacarias, asin ipinagadan niya ini. Kanaghiingagdan na si Zacarias, nagkuraho siya. Mahiling lugod ning kagurangnan, ang sa imong ginigibo, asin padusahan ka. Ang tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong kamot kagurangnan, idinudusay ko ang sakong espiritu. Sa imong kamot kagurangnan, idinudusay ko ang sakong espiritu. Ika ang sakong gapo asin bantayan. Huli ka ni sa imong ngaran. Panginginotan mo ako asin guyaban. Likayan ako sa litag na inandan para sa ko. Huli ta ika ang pailihan ko. Sa imong kamot kagurangnan, idinudusay ko ang sakong espiritu. Anggot ka sa mga nagsasamba sa mga Diyos. Alagad sa imo ako minasari. Kagurangnan, mag-uugma ako huli kandanay mong pagkamuot. Huli tanahiling mo ang sakong kasakitan, nasabutan mo ang sakong mga kaorasan. Sa imong kamot kagurangnan, idinudusay ko ang sakong espiritu. Haray ako pagpasupugan, kagurangnan, huli ta sa imo ako minaagrangay. Magkasurupog lugod ang mga tampalasan, daing ribok na makaduman sinda sa syol. Sa imong kamot kagurangnan, idinudusay ko ang sakong espiritu. Ikaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya huli ta ginibod kitang matanos ng Diyos, huli sa pagtubod, igwa kita ning katuninongan sa iya,
huli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Huli sa iya, nakamtan taan biyaya ng Diyos na sa tong namamatayan ngunyan. Kaya nag-uugma kita sa paglaom na magkakaigwanin kahirasan sa kamurawayan ng Diyos. Nag-uugma man kita sa satong mga kasakitan, huli taaram tanaan kasakitan, nagbubunganin pagkatagal, asinan pakatagal, nagbubunganin pag-uyon ng Diyos, asin paruryon ng Diyos, nagbubunganin paglaom. Dai kita pinapasubog, kan paglaom na ini, huli ta pinano ng Diyos sa tong mga puso, kan sa iyang pagkamuot, sa paagi kan Espiritu Santo, na itinaon niya sa to. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangdan, mapas sa Indo, Asin sa sayamong Espiritu. pagrokyaw, kang banal na Ebanghelyo, susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, mag-ingat ka mo, hulit may mga taong madara sa Indo sa mga otoridad. Pakon ka mo sa mga sinagoga. Iatubang ka mo sa mga gobernador asin mga hadi dahil sa po. Sa paaging ini, makakapagpatotoo ka mo, dapit kan maray na bareta sa tubang ninda. Asin kan mga pagano, kung iatubang ka mo sa husgado. Di ka mo maadit kung anon sa indong isisimbag, kung paano ang pagsimbag nindo. Sa oras mismong iyan, papasabong sa indo ang sasabihin nindo. Ang mga tataramon na sasabihin nindo, bakong hali sa indo, kundi sa Espiritu Santo, kan sa indong Ama, na iyo ang mataram sa paagi nindo. Ang tugang ipapagadan sa iyong tugang, anak ipapagadan sa iyong Ama. Tutumangan kan mga aki ang mga magurang ninda asin ipapagadan. Kakaungis ka mo kan gabos dahil sa ko. Alagad ang magdani sagod sa katapusan, makakaligtas. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po sa Induga Boss. Si San Pedro Calungsod, ikaduang santo, enot baga si San Lorenzo Ruiz, alagad susog digdi sa dikit na biodata, halos pareho ang sa indang panahon kansin na maging martir, around 1500 to 1600. So, mga less than 1 century na pag-abot kang mga Kastila sa Pilipinas, kung nagdidisinda, 1521, ini si San Pedro Calungsod, inibakan mga Jesuits, pasiring sa indang apostolate near Marianas, o dyan po sa Pacific, asin ang Guam, saro sa mga isla kaining Marianas. Saro pa sa lahat siyang teenager, kan siya darahon para magkatikais. No? Dahil pa man masyadong klaro kung si San Pedro Calungsod from Cebu, no? Kaya sabi, Visayan region of the Philippines, saro sa mga boy catechist na inibakan mga Spanish Jesuit missionaries from the Philippines to the Ladrones Islands, later renamed Marianas. Kaya pong Ladrones Island, ang nagpangaran kayo ni So, grupo ni Magellan, no? Mag-agisinda sa lugar kang
Guam, or it is part of the Pacific. Tang mao di nasinda ta nagpaingalo, hinaubon po itong mga some of their boats. Kaya ang tatara mo na ladron is thief, no? Para habon na naritin iningaran, pero ngunyan rename ng Marianas siguro sa maraot na connotation. In 1668, no? So 1521, 1668, more or less 100 years, no? Tanganing i-evangelize ining mga Chamorro, itong naka-estado man, no? On April 2, 1672, mantang nagtatabang kay Padre Diego Luis de San Vitores, ini po so pamayo o rektor kan misyon, tanganing hanapon so sarong nawara siguro o nagtakas, nasaro man nakatabang o servant, as in mag-baptize duman sa lugar na inaapod Tumhon on the island of Guam. Mantang po nagigibo kay si Lorenzo as si Pedro Calungsod kay ban sa mga Jesuita, ginadan po siya, no? By two natives for his being a Christian and for catechizing the Chamorros. So, this body, ang bangkay ni Pedro Calungsod, itinapok naman sa hararom na parte kang ocean, together with that of the rector, no, Father Vitores. And sabi, dahil naman ako asubangkay, that is why in the canonization, mayo man pong ipig-present. Pero baka man problema, kapag nagadan daw na martir, dahil na mo pong kay po ng relic kan lahawa. So, sinabi mo sa Ebanghelyo sa ngunyan na kung kita pigipersigir, pigapakaraot, dahil Kristano kita, susog sa Ebanghelyo, di kita maadit, kundi magsaring sa balaw ng Espiritu Santo, ta siya mismo nagsabi, kung kita baga magpapangadyi, invoke the Spirit. Ta sometimes, dahil taman araman pigapangadyi ta, pati yung motivation, nata kita ng kapangadyi, sometimes mapangadyi kita, magadansa ng kaiwan ko, magauman po tama iyan. No, kaya nga ni, kay po ang tango ng hagadon ang tabang kang Espiritu Santo, tanganing madirect ang sa tuyang pagpangadyi. The same Spirit is being invoked kung kita natatakot, kung kita naghaadit, ang Espiritu bagang Espiritu nin kusog din buot. Kang si Kristo naghali sa kinaban, sa iyang ascension, nag-promise siya na itataw niyang Holy Spirit. Sa gabos na nagtutubod sa iya. Tanganing, nagamit ang banal na kasuratan sa pagtukdo, sa pagtabang, sa pag-counsel, sa pagtaas kang espiritu o itong damdamin na nagluluya, as in iba pa po, manungod sa mission. Kaya nailing tanan sa tuyang patron dito si San Judas Tadeo, asin man si San Pedro Calungsod, asin gabos sa martir. Tinawan po sindakan regalo kang Espiritu Santo. Siguro kung nagadun taman, ang gift na ini, di kita magluluya sa pagtubod. Maski nga na yaon bagang mga contemporaring namamatayan ta, sunod-sunod na kalamidad, ang katong gobyerno na nalilibungan, sa indang paggamit kan pondo, asin iba pa, we as the Spirit, tanganing po kitama na mga nagtutubod sa mahal na Diyos, pakusugon, dahil magluyang buot, kundi danay na ipangadji itong mga nalilibungan as nagluluya sa saindang pagtubod. San Pedro Calungsod, San Judas Tadeo,
Paymaybe mo kami. Magpabibig ka mga tugang, tanganining sako, sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod, kan kagurangnan na naatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagromdom niya mo, kan kamurawayan sa imong apostol, sa Nudas Tadeo, ako sa mong dolot, sindaron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, ininagad mi uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mga pasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas, danay si minsan sa Salamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanaday kasagkoran, uli ki Kristo, ano sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa mga apostoles at sa imong simbahan, tanganing ini maging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit nun na katukduan sa gabos na tawo. Kaya ngunya nasinsagkod pa man, kaya bakan bilog na hukbo kan mga angheles, danay niya mo, dusay niya mo sa imo, ang sa mong isip, kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asi nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan ka ng kadan banal, barabo ng gabos na kabanalan, kining mga atang namimibig kami pabanalakan ambon sa imong espiritu. Tagaring para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon. Nagkuhanin tinapay asin magpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa ido. Siringman, pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singarari na pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainiyang kalis, gan sa kuyang dugo, kan bagwas sin dani natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kud na ikamagdatong. Kaya kami nagurundong sa iyong pagkagadaan sa magkabuhay liwat. Nagdodolot sa iyong magagurangnan, kading tinapay ng buhay, singkalis ng kaligtasan, nagpapasalamat.
Tabi na pagkanigo mo na magkatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang, kangawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giram da makagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilin na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaya bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, si Kanggabos na klero, si Ringman, giram dama sa imong simbahan, na nagturog sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong minapamibi sa misang ini, singgabos na mga gadan, dangan ako asin sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, sa mimibi kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose sa iyong esposo, San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles, San Pedro Kalungsod, singgabos na santos, sa kaitupan na kapakayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asig pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo, huli sa iya, sin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakaman, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas ng togon, si pinatuod kan Diyos noon na kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya-unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niyaman katuninungan, tanganing kaming natabangan sa imong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sin man ligtas sa gabos na kaporisawan. Wantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Si Kristo kagurangnan, kanagsabi sa mga apostoles, tuninungan, iwanawalat ko sa indoan, sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo, aray pagilingan sa mga makasalan, kundi pagtubot kun sa imong simbahan. Kasi pagkarigawan na siya mapatuninong, si magkaborunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay, nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninawan kang kagurang dandanay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo katanda, ning katuninongan, peace be with you, peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. mga tugang o yan sung kagurangnan, sa Jesu Kristo nagtataon ng kusog, inspirasyon sa gabos na nagsusunod sa iya. Urog na itong nagdudusay kan sa indang buhay para sa iya, sinsayang simbahan. Siya, an kordero kan Diyos, nagpapara kan kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pangatabanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mabibig kita, Diyos Ama, sa imong Espiritu na maibig kami, lugoran sakramento na sa mong inakomunyan, naroon kami sa mong erokan, kunsain man sa imong apostol sanudas Tadeo, asin Pedro Kalungsod, nagmumuraway, ininagad mo ulit Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi sa diit na announcement. Ang mga sponsor ta po ngunyan sa ikatulong aldaw kan misa nobinaryo ta, iyo po si Aiden Mosa, Mr. and Mrs. Rolando Angie Chuwadi, Melo, G.D. Rijoso and family, Ima Chan, and Sanyusa family. Siring man nagpuon na po ang misa nobinaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon, alas 5:15. Sa aldaw na Huwebes, Sabado, asin Domingo, ang nobina mapuon sa oras na alas 5:40. Sa kapistahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo po ang minasunod. Alas 5:45 din aga, alas 6:45 din aga, alas 12 din pagkaudto, alas 3 din pagkahapon, asin alas 4 din pagkahapon.
magkakaigwaman po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, asin susundan man po nin misa konsilibrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan K. Para sa mga maot po maging novena asin Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa Parish Office. Sa mga maot po, magbakal ng souvenir items, arukan t-shirt, mug, pamaypay, tuti bag, available po ini sa opisina. Siringman, magkakaigwa po nin mass baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa mawot po, magpabunyag kan sa indang aki, magpalista na lang po sa opisina. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan, mapasaindo, Sa imong Di ka mga espiritu. pamibi sa Nudas Tadeo, sin Pedro kalungsod, kamo asin sa inong mga mahal sa buhay, bendisyonan kagurangnan ng Ama, Anaki, asin Espiritu Santo, Amen. dinulutan ng banal na sakripisyo, lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning po.